Alright guys, sudloan tamon saon pag drop og table sa MySQL gamit ang shell. So the first then create database like try hanap ng table na delete lang. Show databases. So, delete lang mara. And then, masama man na to siya para i-drop or i-delete. Kaya na kayo, like, butang na kag-drop. Database. Tapos, delete lang. Then, boom. Balik na po as makita ninyo nakawala dito sa table. Show databases. Wala na, i-delete lang na rin sa D. Subject, good.